Күн дьонун сырдык ис иэйиилэрин айыы сарыалынан арчылыыр аналлаах, олоҕун суолун дириҥник хорутан тобулар дьикти көрүүлээх, бигэ тирэхтээх хомпоруна Марина Спиридоновна сүрэхтэн саҕыллар сайаҕас санаата көстүбэт эйгэ күүһүгэр сүгүрүйэн, күүстээх ураты толкуйунан дьон-сэргэ толлор эйгэтигэр бастакы хардыылары оҥорон, бэйэтин тула биир санаалаахтарын сомоҕо тэтимҥэ киллэрбитэ. Кистэлэҥ күүһү киэҥ эйгэҕэ таһаарар бастакы хардыыны эһиги оҥорбуккут дии? Семинардарга сылдьыбыт иҥин бииргэ дьүөгэлэрдээх этибит. Ото уонна бөлөхпүтүгэр эр дьон эмиэ хаҥа ол кэмҥэ айдарыылаахтар диэн кэлэллэр этэ. Ону өрөбүлэ аайы мустабыт уонна Арай маннык хаһыат таһаарыахха баар эбит бу биһиги темабытыгар диэн. Аны ээ тутатына сөбүлэспэтэҕим онтон чэ токуйдааһын бардаҕа дии. Онтон чэ олоххо киллэрээччи мин буолбутум. Үс ый барытын төлүүбүн, тэрийсэбин уонна эһигин кытта бакаалаһабын диэбитим. Итини ханна эрэ эмиэ кэпсээн аһарбытым аһа. Онтон ол гынан баран төһөннөн ылыстыбыт даҕаны оччонон дьэ иһин э баҕаран таттаран туран үлэлээбиппит редакцияҕа. Оннооҕор маннык дьон ол кэмҥэ маннык духовнай туох суох этэ. Ол иһин дьоннор билиннэрдэн биһи концертарга иҥин бараммыт атыылыыбыт. Дьоннор ыраахтыын көрөллөр. Уонна чугаһыыр киһи аҕыйах этэ. Көстүбэт эйгэттэн киһи элбэх киһи куттанар били. Эмиэ абааһыны кытта маннык дьүөрэлээн да. Ол иһин биһиги ааппыт эмиэ тэйитэр этэ бастаан дии. Биһиги билбэппит бу хайдах туох Таһаарыллыахтааҕын оннооҕор бу сурунаалгыт олох туга суох чэ наһаа да каламбур диэн буолбатар хайдах эрэ бэрээдэгэ суох эҥин истиилэ атын баҕайы эҥин дииллэр этэ ону биһиги хайдах сөбүлүүрбүтүнэн хатыырбытынан оҥорбуппут диэххэ онтон кэлин ити сурунаалга көспүппүт бастаан хаһыат эрдэҕинэ курутууга баар этэ анаан-минээн почтаҕа суруттараллар этэ ону били ыйга иккитэ тахсыахтаах кэмигэр били матырыйаалыҥ баар буоллун, суох буоллун эбэтэр били бэлэм буоллун, бэлэм буолбатын таһаарыахтааххын диэн били манна хайдах хааччах оҕус этэ биһиэхэ. Ол иһин хурутууттан тахсан хаалбыппыт. Онтон дьоннор иһин истиһэннэр матырыйаал элбээн-элбээн олох редакциябыт күнү быһа Киһи бөҕө киир да таҕыс, ону биир кыыспыт бэйэтэ маннык наһаа кэпсэтинньэҥ анаан кинилэргэ утары олорон чаай иһэ кэпсэт да кэпсээт, ону ардыгар дьонум үлэҕэ аҕыска кэлэллэр, ону аҕалан баран редакцияҕа киирэбин уонна киэһэ ардыгар уон ыҥын чааска таххааччыбыт. Оннук чэ били бэйэбит иһин-таһын билбэт буолан олох күүстээх үлэ буолбута дии саныыбын. Онтон матырыйаал элбээбитин иһин сурунаалга көспүппүт. Кэҕэр туом даардаххын дуу? Суох. Эн бэйэҥ тура айылҕаттан дьарылаахпын диэн аҕабын. Суох. Тоҕо диэтэххэ, просто өйдөбүллээхпин. Киһиэхэ барытыгар баар диибин. Биир киһиэхэ үчүгэйи куһаҕана тэбистэ. Ол аата арай холобура олох биир бырыһыан били төрүүллэригэр итэҕэс оҕолортон ураты бары тэбистэҥмит. Арай бу таспыт хахпыт эрэ атын испит барыта тэҥ. Били аха таҥара бэйэтин оҕолорун курдук айбыта диэн баар батта. Ол аата мин итинник боростуой өйдөбүлү билиэхпиттэн олоҕум олох чэпчээбитэ диэхпин баҕарабын. Мин кимтэн да куһаҕана суох эбиппин, итэҕэһэ суох эбиппин, ол аата мин эмиэ баҕардахпына тугу барытын сатыыбын диибин. Ол холобур айдарыылаах дьоннор бэйэлэрэ баҕаран туран талааннара тахсар. Бэйэлэрэ көҥүл биэрэннэр диэххэ дуу, холобура биһиги аан дойдуну наһаа элбэхтик кэрийдибит, ону буоллаҕына ханна баҕарар тиийдибит даҕаны хахалар диэни иһиттилэр даҕаны бары ойууттар доҕоттор курдук саныыллар. Онтон ол били урукку өбүгэлэрбитигэр биһиги алаас алааһынан иҥэн олороммут хас биирдии ыалга син биир итинник айдарыылаах дьоннор бааллар эбит. Мин Алтайга да сылдьан кэллим. Хаха буолла айдарыылаах ойуун. Удаҕан диэн этэллэр. Ол да эн бэйэҥ тугу эрэ көрөҕүн, тугу эрэ билэҕин диэн этэллэр. Дьиҥинэн оннук, оннук мин оннук буолбатах диэн Оннук да. Биир киһиэхэ барытыгар баар диэн мин өйдөбүлгэ кэлбитим. Маннык холобура бастакы кылаастан онус кылааска курдук маннык хайдыы үктэлэ дии саныыбын. Ханнык эрэ кэмҥэ көрөҕүн, ханнык эрэ эмтээн көмөлөһөҕүн, ханнык хайдаҕын дии саныыбын. Онтон духовность диэҥҥэ тиийэн кэллэххэ Духовнай уота самый үрдүкү кэрдиис да? Истини мин маннык өйдүүбүн. Бэйэтин иһин истэр киһи духовнай киһи диибин. Баҕар олох сыыһарым буолуо, ол гынан баран мин оннук санаалаахпын. Бэйэбин испин, интуициябын истэр буоллахпына, ону наар тутуһаар иҥин буоллахпына, хайдах эрэ туох барыта көстүбэт күүс курдук барыта оҥоһуллан иһэр. Киһи маннык аттыгар сылдьар иһин биир күүстэригэр итэҕэйэр, кинилэргэ эрэнэр буоллаҕына, олоҕор туһанар даҕаны уонна маннык ситиһиилэнэр даҕаны диибин. Кадыр барыта арыллан биэрэр. Арыллан биэрэр, аха. Айдарылаах дьоннор эйэн туох дьаамын бэйэлэр хайдах олох син биир олорон мин өйдөбүлбүнэн син биир кинилэр дьонтон олох уратылар уратылар диэн этиэхпин баҕарабын. Отон кинилэр маннык Ол өбүгэлэртэн кэлбит утумнарын тутан, итэҕэйэн бу мин олоххо миссиям диэн өйдүүллэрэ буолуо уонна олох дьоҥҥо көмөлөһүөхтээхпин, ылсабын диэн олох кытаанах санааны ылынаннар маннык биир хайысханан үлэлииллэр дии саныыбын. Мин дьоҥҥо көмөлөһөбүн, эмтиэхпин сөп эбит диэммин бэйэм бэйэбэр оннук этэммин оччоҕуна эмискэ эмчит була хаалыахпын сөп да? Буолаллар. Оннук. Да. Ол хайысханы күүскэ үөрэтэн киирэн баран Оннук тугу сэҥээрбиккин олох барытын билэ-көрө сылдьар буоллаҕыҥ дии. Олох маны губка курдук иҥэринэ сылдьаҕын. Аахпыккын, кимтэн эрэ истибиккин, өссө билигин интернетиҥин наһаа хайдан олох тугу көрдөөбүтүҥ барыта баар дии. Уонна били духовность диэн Ҥэ биһиги аан бастаан барарбытыгар дьоннор хайдах эрэ кыратык тиийбэт дьоннор иҥин быһылаах иҥин диэн санааччылар. Ону буоллаҕына чараас эйгэни элбэх дьон аһара сыыһа өйдүүр дии саныыбын да били үксэ көстүбэт туох этэй абааһылар иҥиннэр курдук. Ону буоллаҕына биһиэхэ редакция арай биирдэ биир хастаах дьахтар киирэн кэллэ уонна олох чөкөбаайдык олорор уонна мин тугу эрэ суруйабын ээ диир. Аахан көрдөхпүнэ хайдах эрэ ээ диир. Ону ылан аахан көрдүм онтон арай хата наһаа үчүгэйдик суруйар эбиккин дии диибин. Ону айыыларыҥ диэн суруйар. Ону буоллаҕына отох Абааһылар баар буоллахтарына кинилэр утарылара айыылар эмиэ бааллар буоллаҕа дии диибин. Ээ, хата сөпкө этэр эдэр оҕо эбиккин дии диэн баран биһиэхэ наар аҕалар буолбута ол бэйэтэ маннык этитиинэн суруйбутун. Хата этитиинэн диэн ол холобура мин бэйэм билбэппин, ол хоро-хороҥор була этитиинэн этии этэллэр дии. Билбэт да тылларын кэлэллэр дии, онно суруйаҕын дии. Ити хантан кэлэрий? Этиттэрии диэн ханнык эрэ иэйии түмүгэ киирэрэ буолуо. Холобура, ол оо халлаантан ким эрэ хибискыннаа эҥин диэн буолбакка, били бэйэҥ арыый нуһараҥ туруккар маннык иэйии киирэн, хуруйан киирэн бараҕын диэн өйдүүбүн. Ол гынан баран ардыгар мин эмиэ ити мин хуруйбут хоһуйум үһү дуо диир түгэннэрим эмиэ бааллар. Кэлин ааҕан баран. Кэлин ааҕан баран ону мин олох этитиинэн суруйбутум диэбэппин. Миэхэ ким да хибис гыммат. Үрүҥ күммүн көрсөммүн, ыраас ырабын ыытабын, үрдүкүлэрбэр үөрэммин, айыыларбын айхаллыыбын. Иэйиэхситтиин иллэһэммин, айыыһыттыын алтыһабын, иччилэрбин истэммин, куттарбын кууһабын. Өбүгэбин өйдөөммүн, өркүн өйү өһүлэбин, сүдү күүскэ сүгүрүйэммин, ытык сири ытыктыыбын. Айбыттарым алгыстарынан урууларбын уруйдуубун, төрөппүттэрим төлкөлөрүнэн аймахтарбын арчылыыбын. Олоҕу ордороммун, ортотунан олороммун, махталбын, тапталбын аныыбын барыгытыгар. Атын дьону истэн бараммын ким эрэ миэхэ кулгаахпар кэлэн этэрин күүтэ санааччыбын. Онтум маннык хайаабат эбит, хайдах диэххэ эбий. Ким даҕаны кэлэн чопчуону ол оннук диэбэт миэхэ. Атыттарга ото этэр буолуохтарын сөп. Биир дьүөгэбит холобура маннык ханна эмит бараары гыннахпытына сарсыарда түөрт иҥин чааска илиистээх харандааста ыл диэн кэлэр диэн баран түөрт хас А четырега хуруйар. Кини буоллаҕына маннык көннөрү сылдьан эрэ олох уу сахалыҥын хуруйбат. Ону ол аата кини оннук этиттэрэр. Ханна эмит барар сирбитигэр холобура хаар түһэр иҥин диир. Ону эс өйүнэн буолла кэлин этэр хайдах хаар түһүөҕүй Америкаҕа онно ыам ыйыгар кылаас буоллаҕа дии диир. Ону арай тиийбиппит маннык халыҥ баҕайы хаар түспүтэ. Маннык улахан улахан массыыналар хайа диэки сыап кэтэрдэллэр иҥинибит этэ. Ол эһиги били аан дойдуну барытын айдьаабылбат да ол барыаххыт иннинэ кини оннук хоһоон хоһоон суруйабын диэн саныыбын. Отон били чэ халайааччыбыт хуруй диэн хадание биэрэр онно кини хантан уруйуохпунуй диир өйүнэн күүппэт буолла онтон хаһан эрэ киирэн кэлэр ону ылла даҕаны суруйар. Бөлөҕүнэн бу итэҕэллээх ол бэйэлэрин курдук духовноска чугаһаабыт дьоннор хадыр бэйэ-бэйэҕитин хадыр булсаҥҥыт түмсэн киирэн барбыт диэн. Түмсэн олох хайдах диэххэ эмиэ бэйэтэ маннык аһыллан хаалар диэххэ сөп уонна сөп түбэһэн да хаалабыт ардыгар били уон сылга уон буоламмыт Африкаҕа барбыппыт диэбит курдук чэ итинник чыыһылалар эҥин оннук сөп түбэһэн хаалар. Ону били бары барсыан баҕалаахтары иҥин диэн манна ханна да биллэр иҥин суох буоллаа дии. Уонна ол итинник аан дойдунан сылдьыбыт бөлөхпүтүн киһилээх холбообута. Киһилээххэ бары биир тэҥҥэ сылдьыбыппыт буолбатах, ким эрэ атын-атын хас эрэ сыллаах сыллардаахха сылдьыбыт. Киһилээх хайаҕа Киһилээх хайаҕа дьон сылдьыыта ити хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Онно эмиэ бастакы дьоннору эһиипкит дии? Суох, мин илдьибэтэҕим. Мин ол сыл 2 тыһыынча сэттиҥин диэххэ дуу, алта дуу. Дьааҥыга баран командировка үлэлээн көтөн кэлбитим кэннэ арай икки хонон баран төттөрү көппүтүм ол туристар кэлэллэр диэммин. Ону ол бастакы туур этэ. Туристар 30 этилэр уонна олохтоох үлэһиттэр Дьааҥы администрациятыттан буолан биэһинчэ киһи тахсыбыппыт. Киһилээххэ. Ол биэһин киһи бары хайаҕа тахсыбыт да? Бары тахсыбыппыт. Онно ол кэмҥэ били атын сиринэн уонна хайдары ыарахан баайы маршрутунан таһаарбыттар эбит диибин. Тоҕо диэтэххэ то бэйэлэрэ да билбэттэр буоллаа дии. Ону ким даҕаны маннык аһылыгын ылбатах буо. Төһө өр да байыллыахтаах эҥин эмиэ биллибэт. Ону аттыбар ол биһиги бөлөхпүтүттэн чэ ол кэмҥэ 65-тээх иһин кыргыттар сылдьаллар этэ. Ону көрүммүн мин олох хайаатым ээ, нэһиилэ таххан иһэбин. Дэлби ылайдым, дэлби аччыктаатым. Оннооҕор көрүү ити хаастаах баай дьүөгэлэрбит таххан эрэллэр дии диибин ото бэйэм бэйэбин сүрбүн көтөҕөммүн нэһиилэ тахсыбытым. Хас чаас ону тахсыбыккытый? Түргэн тахсааччылар алта чааһынан, бытааттар 12 чааһынан. Ону аһылыгын суох онтон мин буоллаҕына һырдык үрүкзээгэр аһылык укпуттарын көрбүтүм. Онтон бэрис диэммин һырдыгы эммин диэн билбэт этим ол били киин куоракка эрэ ааҕабын уонна олох бараммын ирдэһэммин аһааммын сэниэлэммитим диэххэ. Ол буолан туристар диэн айдарыылаахтар диэн да эбэтэр мээнэ дьон мустубута дуо? Мээнэ мустааһын диэн арааһа хаһан да буолбат быһыылаах. Ону кэлин маннык ырытан көрдөххө, хонно аватардар диэн маннык бизнесменнэр бөлөхтөрө биһиги холобура ол айылгы диэн хайыынаттан барбыт духовнай бөлөх уонна Сорохтор олох били биирдиилээн иһин кэлбиттэр. Өссө Москваттан кытта бааллар этэ. Били Москваҕа олорор саха кыргыттара. Ону киһи дьикти эйгэҕэ киирэр эбит холобура. Онно арай дэлби ылайан кэлэн баран уута куттуохха дэһэллэр. Бэс ыйын били 19 күнүгэр тахсыбыппыт. Хас да хоммуппут ону. Биирдэ даҕаны уу куттан көрбөтөҕүм тыбыс-тымныыны. Онно онно Дьааҥыга сорох сиринэн хаар сытар. Ону арай тоҕо эрэ мин Москва кыһын Нина бардыбыт куттуохха диибин. Ону киһим наһаа түргэнник сөбүлэстэ, ол иһин бараммын куттубутум. Ону киһи өйө эмиэ манна ыалдьан хаалыам иҥин дии саныыгын буолла. Ох, онтон ол сорохтор 12 чаас таххыбыттара диибин батта биир хукканы быһа хаамтыбыт уопсайа. Били бүтэһик такааччылар иҥин күүттэхпит дии, онтон үөһэ таххан хаһан хомуллан аһаан-сиэн, кэрийэн түһэрбитигэр халлааммыт түөт тугу барытын көрдөрдө. Тахан истэхпитинэ ардах бөҕөтө түстэ. Ити ким эрэ уһун баҕайы маннык плащтаах сылдьар, ким эрэ кеданан сылдьар, ону тыбыс-тымныы уунан хааман бараҕын. Онтон түһэн истэхпитинэ тобурахтаата, ол иһин биһиги бэйэбит дьүөгэлэрбитин кытта чэ билигин балаҕаҥҥа тиийдэхпитинэ бэйэбитин массажтаһыахпыт, сыалай һуукканы быһа хаамтыбыт, хасын туруохпут суоҕа диэһэн буолла. Пахай тиийэн кэлэн баран балаҕаҥҥа ону орон эрэ буллахпыт дии. Хасырда турбуппут ким да көһүйбэтэх даҕаны, ол тымныы уунан куттаан, чалбаҕынан хаама сылдьан тох да буолбатахпыт. Оннук дьикти, хайдах ону ким көрдөһөн ол биһиги туспутугар көрдөһөн ыалдьыбатыннар игин диэбитэ буолуой диэх курдук. Чэ, маннык иһин ырытайыҥын хатаатахха олох эмиэ туспа дьикти. Мин үлэлии таарыйа маннык Киһилээххэ бэһэ сылдьааччыбын. Онтум биирдэ туристар кэлбиттэрин истэн бараммын барсабын диэммин барыстым. Ону баран истэхпитинэ арай это халлааммыт олох бүтүн ханан даҕаны били хас да күннээх ардах курдук көстөөччүбэт да оннук турар. Онтон балаҕаҥҥа тиийэн чэ баран ырдык таххан алгыстыахха диэтэ түөрт буолан таҕыстыбыт ону мин кэтэх санаам иһин биир баар буоллаа дии хайдах маннык халлаан алгыстаатах аайы аһыллыай диэн санаатым хаҥарбатым онтубун онтон алгыстаан баран киирэн кэпсэтэ олордубут ону ким даҕаны Бука бары тус-туспа алҕаатыһыт дуу эбэтэр биир киһи алҕаабытыгар бары турбуккут дуу? Һырдыгар алҕаата. Биһиги көннөрү били алаадьы ууран бараммыт киинэ аттыгар турар буоллахпыт дии. Аһа. Ону оннук кэмҥэ били наар харахпытын иҥин симэбит уонна били ким биир ким хайдах атыырынан көрдөһөр. Аһа. Ону уопсай үлэ бара турдаҕына мин эмиэ кыттыһабын буоллаа дии ол төһө да итэҕэйбэтэҕим иһин да. Онтон киирэн баран олох болҕомто уурбакка кэпсэтэҕэй олордубут. Онтон ким эрэ хайа халламмыт күммүт тахсан кэллэ дии диэн көрбүтэ кырдьык аһыллан хаалбыт. Оннук кэмнэр бааллар, били киһи бэйэтэ көрдөҕүнэ иҥин эрэ итэҕэйэр ону. Туохха барытыгар иһин биир киһи ис санаата, кэтэх санаата баара биллэр дии. Оннук. Онтон били на практике все это познается диэбит курдук буолар. Онон аныгыскыга оннук диэтэхтэринэ иккилиибин ууммутунан бассабын. Бэйэм илэ харахпынан көрдөҕүм дии. Отону уол отугин оттуппут да? Суох, көннөрү мас төрдүгэр маннык алаадьы уурбуппут уонна ол это аха. Уонна Киһи наар көрдөһүө суохтаах диэн көрдөһөр көрдөһүөн иннинэ маннык сүдү күүстэргэ, көстүбэт күүстэргэ, айыыларга киһи махтаныахтаах диэн. Да. Холобура киһилээххэ дьоннор наар ыла кэлэллэр этэ диэххэ сөп. Маннык били ол туох этэй оҕо тааһа, хаччы тааһа эҥин диэн маннык ааттаабыттарыгар били отон киһи кыһалҕа ис кыһалҕатын эмиэ даҕаны анаан илдьэ баран көрдөһөрө бааламмат буоллаҕа дьиҥинэн да ол гынан баран ол көрдөһөр буоллаххына иһин биир утары махтал эбэһээт баар буолуохтаах. Бу махтанан мин этэбин, эбэтэр хайаан да тугу уруохтаахпын дуо? Ото сорохтор уураллар, сорох үксүн биһиги оннооҕор ыраах омук сирдэринэн сылдьарбытыгар анаан дьиэбитигэр алаадьы буһарабыт. Онтубутун илдьэ барабыт. Ону били айаммыт уһун иҥин буоллаҕына ардыгар маннык бастакы сылларга билбэт буоламмыт түнүгүрэ сыһар этэ. Ону били ыалаах арыылаах буолан хаһыакка һуулуубут уонна били ханна тиийбит сирбитигэр ыламмыт холодильникка угабыт иҥин. Онтон хас да хонон баран били хаҥа сиргэ бардыҥ даҕаны били ойон тиийэн тутатына алгыстаабаккын буоллаҕа дии били энергиятыгар киирэҕин ол кэнниттэн чэ сиэр-туом оҥоруохха сөп буолла диэн буолар. Оччоҕуна атын дойдуга тиийдэххинэ эн тута бэйэн итэҕэлгин киллэрэн киирэн барбат буоллаҕын дии. Бастаан Аа дьэ оннук диэбит курдук Бастаан кэлдэр эминник билсиһии көрсүһүү бэйэн кэлбиккин тыынын биллэрэн диэбит курдук да. Оттон ити дьиэбитигэр алаадьы оҥорон баран илдьэбит диин дьэ ол тээн аратах диэн алаадьы оҥорор табыллыбат да ол ол тиийбит сиргэ хайдар маннык бу биһи бэйэбит дойдубутуттан оҥоһуллубут бэйэбит дойдубутугар оҥоһуллубут алаадьыбытын хайаан да илдьэн бараммыт уруохтаахпыт диэн өйдөбүллэр. Отон ханнары мин бэйэм эмиэ истэн аһарбытым били дьиэҕэр бэйэҥ энергияҕын биэрэн хоннороруҥ ордук диэн. Ону холобура барарбытыгар ол халайааччыбыт оннук диэн маннык чопчу эппэт эрээри тоҕо эрэ бары оннук били гынабыт бастакы турбут Япония этэ. Ону аны наһаа дьиктитэ диэн хаһан эрэ оскуола аһартахпына ким эрэ ыйытар ханнык омук сиригэр барыаҥ этэй диэн. Япония диэбитим. Онтум оннук туолан хаалбыта. Ол кэмҥэ холобура Тоҕо чопчу Японияттаммыт? Син туох эрэ сыллаах оттоон бардаххыччы бу бары итэҕэллээх, туора атын бу кистэлэҥ күүскэ итэҕэйэр дьонно сылдьар буолаххыччы. Бастакы ыһырыыбыт буолан били олох чопчу ыалы билбэт этим мин. Атыттар баар билэллэр буолуо. Ону били Японияҕа барабыт дьэ маннык мустабыт диэн эрдэ иһин биир били хаста да муһуннахпыт дии виза эҥин толотторго хайыырга ону хайдары киилээх хаһыдьыбыттара диэн билэбит ол гынан билбэт дьоммут бу. Мин биир эрэ дьүөгэбин билэбин. Аа, өссө куланы билэр этим. Аха. Өссө ким баар этэй? Чэ, итинник аҕыйахтары билэбит, а так бииги 12 этибит, онтон өссө били киһилээх хаһдьыбаттах туристар диэн эмиэ хомуйбуттар этэ. Били ыархан иҥин буолуо, ол кэмҥэ маннык халайааччы иҥин Уопсай туур сыанатын маннык үллэрэллэр дии. Онон элбэх киһи баара арааһа барыстаах буолуо. Онтон биһиги арый маннык туспа дьыыппыт уонна Фудзияма эҥин диэн ханна да төбөбөр истибэтэҕим. Аны Фудзияма хайытыгар барыахтаахпыт диэн. Ону тоҕо киһилээх холбообута диэтэххэ оттон били сир ийэ маннык бу туох курдук диэн дии. Эмиэ тымырдардаах диэн, кини эмиэ ыалдьар диэн да, ону ханнары бүөлэммит сирим именно били хайа киһилээх энергиятын илдьэн онно баайабыт диэн ааттыыр этэ. Аха. Оннук өйдөбүллээх. Оннук өйдөбүллээх. Ону буоллаана бастакы сылларга ол биһиги итинник барарбытын ким даҕаны улаханнык маннык билбэт этэ диэххэ сөп уонна билээччилэр даҕаны өйдөөбөт этилэр. Онтон ол хайа Киһилээх хайа, онтон Фудзияма, Кайла сиҥин диэки маннык улахан хайаларынан барбыппыт. Ону биһиги аҥардас антах тиийэн били күүстээх алгысчытын хаҥаран эрэ буолбакка хайдар мин бэйэм санаам конструктор курдук этибит. Били баран тиийэн турабыт, оччоҕуна көстүбэт эйгэ бэйэтэ үлэлиир диэбит курдук. Онтон алгыс туоларын киһи барыта оһуобай билэр дии. Онтон анаан-минээн сүгүрүйэ бачча ыраах тиийэн кэлбит дьоҥҥо маннык оһуобай утары үлэлээһин диэн баар. Утары диэн утары. Оттон били эйгэ Маанылыыр, эйигин өйүүр, Эйиэхэ утары утары аһа утары хайыһар ханнык да сиргэ. Аха. Африкаҕа тиийбиппитигэр нууччалыы билбэт гид. Ону буоллаҕына били дойдута эҥин улахатын дии барта маннык туох иһин барта аҥардас онно тэринэн барарбытыгар хас эрэ вакциналаҕын оннук маннык туох эрэ ыарыы бөҕөтө тропик эҥин диэн дии ону биһиги түспүт сирбитигэр маннык алгыс сиэрин-туомун көрдөөммүт джунгли онтон чэ арый хараҥараары иҥ гынна диэммит биир. Туох күөл кытыытыгар миэстэ буламмыт хаҕалаабыппыт. Ону буоллаана Сиэр-туом оҥороҕут. Сиэр-туом оҥоробут. Төгүрүччү турабыт, харахпытын симэбит, онтон ол һырдык уонна ити аар-саарын уочаратынан маннык алгыстыыллар. Араас иччилэри барыларын ааттыыллар. Киилээх хайытыгар тиийэ ааттыыллар, Хоту муустаах байҕал иччитигэр тиийэ ааттыыллар чэ элбэх. Онтон Уонна ол дойду сирин иччитин эмиэ ааттыыллар. Ол дойду сирин эмиэ. Онтон чэ алгыс сиэрэ бүппүтүн кэнниттэн арай олох били гииппут олох хараҕа маннык диэххэ да буолан маннык көтөр бөҕөтө кэлэн көтө сылдьар. Аны биһиги бөлөхпүтүттэн ким даҕаны олох хубу диэн английскайдыы толору билбэт, били маннык нуучалыы разговорнай курдук буолла. Билэр кыыс баар этэ, ол маннык кыратык гидка быһааран биэрдэ. Онон это ханнык эрэ алгыска ханнык чымбараасаҕа этэ дуу гидпут ууллан түспүт эҥин. Чэ маннык энергия тэҥнэһиитэ атын буолар. Чэ араас түгэн барыта баар буолааччы. Ону бөлөхпүттэн биир ол сиргэ мээнэ суох үһү. Ону буоллаҕына массыыналар олох маннык ортотунан уулаахтар. Эппиэтэ тутатына кэлэр. Эбэтэр ханна эрэ ардах түһэр, ол били эппит курдук хаарынаан иҥин диэн курдук. Чэ, кэпсээтэххэ ити олох туспа уһун тема. Оччоҕуна холобура эһи кэннигититтэн тута буолар дуу эбэтэр барбыккытын кэнниттэн ол буолар дуу? Ду кэлиэххит иннинэ буолар дуу? Үксэ үксүн тута буолар. Холобура ити ардах түстэ диэтиҥ дии. Ол онтон ити кэмнэргэ кинилэргэ кураан-кураан күннэр буолан баран ардах түһэр дуу эбэтэр хайдах дуу? Күүтүүлээх ардах дуу? Кинилэргэ. Бу Хайдах эбитэ буолла, ити туһунан бартыын олох биһиги сурунаалбытыгар, хаһыаппытыгар олох толору сырдык быһааран суруйааччы өссө ким маннык сылдьыбыт дойдубут историятыттан иҥэн суруйар холобура маннык бачча олохтоох баар бачча маннык эбиит хайалара туох эрэ эҥин диэн. Онон чэ мин сибилигин ыллым даҕаны быһааран биэрэр кыаҕым. Саха киһитэ диэн өйдүүр маннык этиллэн да мин алаас, күөл, уу-нурал, чуумпу курдук өйдүүбүт Оттон эһиги олох хайалар, хайалар. Хайалар. Тоҕо олох холобура эн бэйэн хантан төрүттээххиний? Мин Элгээйибин Сунтаар. Ото ол онно этэргэ дылы эмиэ алаас буллаа дии. Алаас булла дии. Хайа оҥоһуллаа дии. Уонна олох тоҕо ол хайаҕа чопчу мустаҥҥыт, бары хайа аны аан дойду хайатын кэрийэ барар диэн интэриэһинэй баҕайы дии. Холобура, бу киһилээх хайаттан биһиги ыламмыт тугу тугу ситимниибит диигин дии. Хайдах ол тугунан ситимниигитий? Алгыһынан. Алгыһынан ситимниир эбэтэр буолана ол онтон уу илдьэ бараҕыт дуу, эбэтэр таас илдьэ баран таас уураҕыт дуу? Таас эмиэ илдьэ барааччыбыт сөпкө ыйыттыҥ аһа. Ити киһилээх тааһын илдьэммит ынтах уурааччыбыт. Онтон тоҕо хайалар диэтэххэ, хайаларга оһу олох биллибэт билиилэр, күүстэр бааллар дииллэр. Холобура, киһилээх хайата тоҕо оннук күүстээх диэтэххэ, ото эмиэ версия оннук ровно диэн буолбатах. Тибет Шамбалата Шамбала баар дииллэр дии Тибетка. Ону хас эмит үйэлэр тухары энергиятын маннык аччатта диэн этэллэр. Ото наһаа элбэх индустар иҥин Тибетка анаан өлө бараллар дии. Холобура, Долина смерти иҥин диэн баар. Чэ ити туһунан информация наһаа элбэх. Ол курдук биһиэнэ били Северная Шамбала диэн буолла диэн этэллэр да. Ону киһилээх хаһыдьыбыт киһи били итэҕэйэртэн итэҕэйбэтиттэн тутулуга суох иһигэр манна уларыйыы барар диэн буор кутугар. Халгын кутугар ийэ кутун кутта эмиэ ситимнэһэр диэн били портал баар диэн ааттыыллар. Олохтоохтор холобура туох этэй НЛО-ну иҥин урут уруккаттан иҥин көрөллөр. Урут дьиҥинэн олох бобуллар эбит ити киһилээххэ сыдьааһын диэн. Киһилээх хайатыгар. Киһилээх хайатыгар НЛО көрөллөр да. Аһаа. Ол иһин портал баар диэн ааттыыллар. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына ити киһилээх хайаларын курдук хайалар Охотскай муораттан Мустаах муораҕа дылы маннык хребты туох какие хребты диэн бааллар. Элбэх сиргэ очуостар бааллар. Ол гынан баран мин көрөрбүнэн бартыгар сылдьыбатаҕым эрээри били ордук бу киһилээххэ барыта маннык киһиэхэ майгынныыр дьоннор тураллар. Дьааҥылар бэйэлэрин үһүйээннэринэн хас даҕаны ийэ ууһа утары көрсөн били туох эрэ өйдөспөккөлөр таас буолан хаалбыттар дии. Биһиги кистэлэҥ күүскэ анал хаһыаттаара киһилээх туһунан аны буоллаҕына онтон барбыт дьоннор араас маннык көрүүлэри, өйдөбүллэри ылаллар. Ону маннык холобура бу атланнар бу лемурецтар тураллар, бу сахалар иҥин диэн маннык араараллар. Онтон били туох эмит кэмҥэ маннык бары хайдах диэххэ үлэлииллэр диэххэ сөп да били энергия таһааран чэ күүс-көмө буолаллар диэн. Ол иһин Ытык сирдэр аны туран мин өйдөбүлбүнэн үчүгэй эрэ маннык сахпаттар, куһаҕан кытта күүһүрүөн сөп. Ол иһин буоллаҕына инник ытык сирдэргэ сылдьан баран киһи бэйэтин маннык көрүммэт, иһэр-аһыыр игин буоллаҕына маннык олоҕо хайаан киирэн барар. Атын өттүнэн барар. Атын өттүнэн барар. Онтон киһилээх Дьааҥы киэнэ ырааҕа наһаа үчүгэй, тоҕо диэтэххэ, били мээнэ киһи баран тэпсилгэн гыммат, барыан иннинэ били сыл инниттэн үбүн, хаччытын уоттуур-хайыыр мунньунар уонна олох сыаллаах-соруктаах барар буоллаа дии. Эһиги онтон таас ылан бараҥҥыт ол дьэ ол Японияҕа баар хайа Фудзияма. ол ону дьэҥит таас уурдугу. Онтон холобура бараргытыгар ол Хайаттан таас илдьэ бараҕыт дуу, били ситимниир гына эбэтэр бэйэҕит эмиэ киһилээх хайаҕыт тааҕын салгыы атын хайаҕа дьэн уураҕыт дуу? Били хас да хайаны кэрийбиппит дии. Ол кэрийиилэрбит холобура сылга биирдэ эбэтэр иккитэ эҥин буолааччылар. Ол иһин биһиги төттөрү анараатын тоҕото эбитэ буолла аҕалааччыбыт суох. Бэйэбит эрэ киһилээхпитин илдьэн тааһын уурааччыбыт. Оччоҕуна эһиги ол атын хайаҕа атын хайа атын хайа тааһын иппэккит чопчу бэйэҕит эрэ киэҥ Бэйэбит киэнин илдьэн уурааччыбыт аһа. Ону ону уураргытыгар сиэр-туом толороҕут дуо? Ото ол алгыстаан бүтэн баран биирдэ уурааччыбыт. Ону элбэх тааһы уураат биир тааһы Ох, олох бирдии Биирдии бэйэҕит Аха, да. Ото ким илдьэ барбыт? Бары олох чокко илдьэ кэлээччилэр диэн эмиэ бу диэн өйдөөбөппүн. Отон ким уурар уурааччы. Оннук эйиэхэ биллибэт дии бэйэҕит санааттан ылар булакыт. Аны киниэхэ хайаттан таас ыллаххытына көҕүн көрдүүр булакыт дии. Эбээт буллаа дии. Оннук. Ол онно сиэр томтолороллор да просто бэйэн маннык олорон эрэ кэпсэтэҥҥин ылан ылан хайыыгын. Ото ким хайдах хатыырынан быһыылаах. Уопсай сиэр-туом. Аа, һуох, уопсай сиэр-туом диэн кэнники сылларга мин үксүн били бэйэм доҕотторбун эрэ кытта барабын. Туристары кытта ол бастакы сылларга эрэ сылдьар этим, ол иһин билбэппин кинилэр хайдах гыналлар. Онтон ити киһилээх хайаҕа туох дииллэр диye холобура оҕо тааһа диитин да? Өссө туох тааһа баарый? Хаччы тааһа диэн баар, оҕо тааһа диэн баар, үс кут диэн баар, өбүгэ тааһа диэн баар. Чэ, элбэх ааттара. Ону ким ааттаабыт диэх баар. Ону хаһааҥҥыттан инник ааттар баар буолбут буолан оннук өйдөбүл киирбитэ дьоҥҥо. Дьэ итини эмиэ этэр кыаҕым ох. Гидтар кэпсииллэр. Баҕар харчы тааһа буолбакка оҕо тааһа буолуо харчы тааһа. Аа, хуох, дьэ итиннэ баҕас уратылардаах. Маннык быһыылара таһаалара ровно оҕо көтөҕөн турар ийэ бар. Онтон харчы тааһа диэҥҥэ баҕа бар. Үс кут диэҥҥэ маннык олох үс таастар тураллар. Чэ итинник туох олоҥхо тааһа диэҥҥэ олох маннык ыраахтыын көрдөххө бары маннык тураннар олоҥхолоон эрэллэр. Маннык өйдөөн көрдөххө таҥастара кытта барыта маннык сахалыы. Оһуобай уратылар. Киилээх хайаҕа хоро дьоннор булана ыҥырар диэн ааттыыллар дии. Ыҥырар. Ол да ыҥырар диэн мин наһаа баҕарабын киилээх хайаҕа барбыт киһи диэн маннык ханыы булаххына ол да кини миин ыҥырар буолла да. Оннук. Онтон ким эрэ хаста сылы быһа былааннанар, ол гынан баран ситэри тиийбэт. Диэн ол түгэннэр бааллар диэн. Суолаһа быылаах диэн. Аны туран. Биирдэ наһаа үчүгэй халлааҥҥа тахсыбыппыт. Мин били туристары кытта диэн эмиэ бэйэм көннөрү тахсыспытым. Хабыллаҕа ылбыта. Бүтүннүү туман. Ону буоллаҕына кэлин биирдэ этэллэр били оҕолор эдэр ыччаттар наһаа бэйдиэ бараҥаалыахтара диэн били хайаабыллаҕаалар. Онтон били Дети Азии оонньуу кэмигэр эмиэ Дьааҥыга баар Мать гора диэнтэн уот ылаарыллар нэдиэлэ күүппүттэрэ. Олох хайа чугаһаппатаҕа диэн били Элгэс хайаттан ылбыттара киһилээҕиттэн уоту. Онон чугаһатар чугаһаппат диэн чопчу баар. Хайа иччитэ эн хайдах көрөҕүнүй? Хайдах образтаан? Тугуну дьонно хайдах көрөллөр? Маннык араас буолар. Биирдээх олох аҕыйах буолан ырыттахпытына, ханнык баарар бөлөҕүнэн бардахпытына маннык син биир бэйэбит сиэр-туом оҥоробут. Оннук били харахпытын симэн турдахпытына, ким эрэ хомустуур иҥин ол кэмҥэ олох маннык үөһэттэн улахуун баҕайы дьоннор маннык сахалыы таҥастаахтар көстөн туралларын көрөммө олох дьиксиммитим. Аһаа харахпын симэн турар. Ол гынан баран дьикти диэн маннык аҥаардарын эрэ көрбүтүм. Были манааҥҥа дылы олох кэлэн маннык манаан тураллар. Онон киилээх иччитэ маннык биир эрэ диэммин этэр кыаҕым суох. Элбэхтэр диэ. Элбэхтэр. Элбэхтэр. Ото итинник турук холобур ити киилээх хайаа көрдүм. Ото атын били атын дойдуларга ыртахына оннук син биир холобур сахалыы хомустуур иин буллахта дьэ алгыс алгыстыбыт диэтин дии. Ол оннук көстөн ду хайаччыта кинилэр ол ол хаччы хайаччыта атын Көстөллөр. Вообще хайдах хайдах көстөллөр. көстөллөр? Килиманджароҕа сылдьарбытыгар олох дьахтар таххан олох прямо хараҕынан тырымныы турар дии диэн көрөллөр. Ону а мин арай бэйэм ырыа итинник көрөбүн диэбэппин арай Килиманджаро диэн эбиппат да ол аата диибин. Били тоҕо эрэ харах бөҕө киһи көрөн турар диэн. Эн ону көрдүн. Ох, атыттар көрбүт этилэр, ону мин быһааран биэрэбин. Килиманджаро диэн Кыламанджаро диэн эбиппат да диэн хитимнээн курдук. Миэнэ маннык үксүн өйдөбүлүнэн кэлэр холобура. Барытын ханнара тэбистэҥэ кинилэрдин көрөбүн иҥин диэн буолбатах. Киһилээх хайаҕа маннык дьоннору көрдүн диэтин. Ол оннук эн эрэ көрбүккүн атын дьону эмиэ көрдүн. Көрөллөр. Көрөр кэмҥэр. Көрөллөр. Аны дьиктидэ диэн биһиги сылдьар маннык бөлөхтөрбүтүнэн бары тэҥи көрөбүт. Бу ону ыйдарбын. Бары тэҥи тэҥи көрөбүт. Ким эрэ маннык фантазията буолуон олох хайдахтаатаммат. Наһаа дьикти. Ити бөлөх энергиятыттан иҥин эмиэ тутулуктаах диибин. Бу Алтайга баран кэллим дии соторутааҕыта. Байту диэн хайа баар. Ол хайатыгар олордум, онно хайаттан көрдөстүм, олорон эрэммин. Аны кэпсэппэккэ просто ханыыһын күн тахсарын бу Алтайтан барарым чугаһаата, ол күннэр ньэмэртахтар түспүттэрэ. Күнү көрбөк, бастайы күннэрбэр эрэ баар этэ. Күн көрбөт буоллум, күнү көрүөхпүн баҕарабын ин диэбит курдук. Ону интэриэһинэй баҕайы хартыына көстүбүтэ. Күн сардаҥата көстүбүтэ, уруһуй. Онно ол көрдөхпүнэ киһи хадыр оннук ойоҕоһуттан көрөр хайа иччитэ диэн хадыр бастакы өйдөбүлбэр оннук этэ. Уонна махтаммытым, олох тута махтаммытым. Туга ону күнү толору көрдөрбөтөҕө. Күн сардаҥаларынан маннык былыкка күн сардаҥаларынан көрдөрбүтэ. Күнү толору көрүөхпүн баҕарабын диэн таһынаан ылбытым. Ону көрдөһүү курдук бата таһынаан ылбытым. Онтон таксига олоруом иннинэ күн тобус толору көстөн ылбыта. Ити киһи анаатыттан буллаа дии. Итини туох дьаныый? Ок, арыый ыарахан оҕус ыйыт буолла диэххэ да, атын тас өйүнэн киһи элбэхтик атыннык быһаарыан сөп. Били маннык совпадение эҥин диэн да. Ону дьи онтон ылан көрдөххө дьиҥнээх эппиэтин ким да билбэт буоллаа дии. Онтон көрдөспүт киһи бэйэтигэр бэлиэтии көрбүт буоллаҕына ол аата туоллаҕа дии. Наһаа элбэх сиринэн сырыттым диэтиҥ дии. Наһаа элбэх сиринэн. Ханна киирдэ дьүккүнүй? Ол туох сыллаах дьүккүнүй? Хаамай элбэхтик тас дойдуга сылдьыбыт сирим арааһа Япония быһыылаах. Японияҕа били бастакы барбытым диибин батта баҕа санаам туолан курдук он холобура Японияҕа маннык дууһабынан. Сынньанабын. Онтон иһин Америкаҕа үстэ хастаһартым ду хаста чай ол гынан онно төттөрү барыам этэ диэн баҕа суох. Төһөннөн элбэх сиргэ сылдьан кэлэбин даҕаны оччоннон дойдубун сөбүлүүбүн. Сөбүлүүбүн эрэ буолбатах кырдьыктыы күүһүрэр уонна биһиги дьиҥинэн наһаа үчүгэйдик олоробун диибин. Тибет иҥин буоллун, Кытай кыра дэриэбинэлэр иҥин буоллун, олох хаалыылаахтар. Онно холоотоххо биһиги эһэхэ сиригэр олох үчүгэйдик олоробут. Киилэ хайаҕа хаста дьылкыный? Уонна киилэ хайаҕа киһи биирдэ баран баран барыахтаах дуу? Туора быраабылалаах дуу итиннэ? Бастакы ыһылларга били кийииттэр таххыбаттар дииллэр этэ. Онтон кэлин били хабыылаах этэ диэн өйдөбүл баар этэ. Онтон аһылынна диэннэр сылдьар буолбуттара буолуо. Онтон мин ыам ыйыгар уонна балаҕан ыйыгар сылдьа иликпин. Атын ыйдарга барытыгар сылдьыбытым. Да, били үлэлии да бардахпытына сылдьааччыбыт уонна били хаһан эрэ анаан 11-11 диэҥҥэ барбыппыт, 12-12 диэҥҥэ барбыппыт, ону өссө биэһинчалыы кыраадыска хайа анныгар иккилии хоммуппут палаткаҕа эҥин. Ону туох үлүрдээх киилээҕинэн иирэн таххаҕын диэн курдук этэллэр, ону мин били Японияҕа дууһалыын сынньанабын диибин эрээри, онно баҕардааҥҥа аайы барбаккын. Ол иһин син биир чэ элбэхтик үлэлээн-хамсаан киһи сынньаныан наада диэммин киилээххэ бараммын сынньанааччыбын. Хайдах эрэ сааһыланан кэлээччибин. Оннооҕор бастакы сылларга кэргэним тута бэлиэтээбитэ, били олох һырдаан кэлэҕин диэн, улахатын киһи кэлэҕин диэбитэ. Ээ дии саныыбын. Ол аата Япония үчүгэй тыл Япония барыам этэ диэн. Японияҕа барыам этэ аһаан. Сата хайатыгар ити эмиэ дьоннор наар бараллар дии, эмиэ аһылла барабыт, арылла барабыт, уһуйулла барабыт диэн өйдөбүл билигин да баар дии оннук. Биһиги бэйэбит бөлөхпүтүнэн эмиэ элбэхтик сылдьыбыппыт. Холобура, биһиги доҕорбут астаҕа диити. Сатаны Били үлэлэттэҕэ, астаҕа диэн үһү үлэлэттэҕэ. Онно биһиги бөлөх хардаҥалаахтар холобура материальнай эҥин эмиэ барытын көмөлөспүппүт база оҥосторугар иҥин. Кини баҕата этэ, ону бу аҕыс киһи бэйэ-бэйэбитин маннык хайаан поддержкалаһан биэрээччибит. Аһа. Ону Саша барыгар олох киһи барыта Олох астынан дуоһуйан кэлээччи. Мин бардахпына иккилии күнүн утуйааччым. Оннук дэлби мунньуллан хаалан, чэ, утуйдахха даҕаны киһи сынньанан кэлэр. Ол баран тугу да гыммаккабын, просто бараммын сынньанан, утуйан кэллэхпинэ даҕаны Син биир ханна Баҕарар барар киимин хыаллаах-хоруктаах буоллаҕа дии. Ол иһин сатаҕа сылдьаннар оннук аһыллыбыттар үһү диэтилэр даҕаны хоннук тэринэн бараллар бу. Аар саарыҥҥа дьоннор үөрэнэ бараллар диэн этээччилэр дии. Мин үөрэнэ баралларын олох билбэт этим. Аар саарыны олох чугастык билэр доҕорум этэ. Ындах барбыттарга семинар оҥорор этэ, ки семинар диэн үһү да. Хэлэһэр, көннөрү хэлэстэҕинэ даҕаны дьоннор. Онтон хаһан эрэ кэлэн арай этэр: «Мин дьону үөрэтэн бүттүм» диэн күлэн курдук. «Тоҕо?» диибин. Бэйэм били билбэтим элбэх. Уонна дьону үөрэтэр туһата суох эбит диэн. Чэ, наһаа дьиктитик эппитин ити чуоккайын маннык диэн ханааммын эппэтим. Онон биһиги бу кистэлэҥ күүһүнэн наһаа элбэх улуустарынан сылдьыбыппыт, ону били биһиги эһигини үөрэтэр сыаллаах-соруктаах буолбакка үллэстэбит. Үллэһиннэхпитинэ, быһаҕастаннахпытына эрэ хаҥа билии киирэр диэн. Бэйэбит ол аата барыыспыт улахатын. Онтон билигин били хаччыга үөрэтэр ньыманы холобура мин эмиэ биэһэн-биэһэҥҥэ ылынабын. Да төһөннөн билбит билиигин босхо тарҕатаҕын даҕаны маннык бэйэтэ туспа төлөбүрдээх диибин. Дьон махтала хаччы да буолан кэлэн сөп, атын көмө да буолан кэлэр диэммин билэбин. Холобура, биһиги бэйэбит үлэбитинэн командировкаларынан сырыттахпына хайдах эрэ бачча диэн этиэхпин кыбыстар этим да. Онтон бэйэҥ үлэҕин сыаналыыр буоллаххына, оттон билэ-билэ төлөбүрдээххэ кэлэллэр бу. Биһиги өҥөбүт арыый атын буоллаа дии бу чараас эйгэ киэниттэн. Ол иһин туох барыта төлөбүрдээх диэҥҥэ атын хайдах эрэ чэ кылгастык итинник. Бэйэм YouTube канал арыйарбар киһи барыта бэйэм чугас да дьоннорум, ону билбэт да дьоннорум маннык дьон куттаммаккын диэн. Туох да куттаныахтаахпыный? Оннук. Мин туох да куттанабын мин диибин. Дьэ ити айылҕалаах дьоннор, ити ойууннар, удаҕаттар да эбэтэр буолла айдарыылаах дьоннор тоҕо кинилэр кинилэри туох эрэ киһиэхэ куһаҕаны эрэ аҕалыахтаахтар диэн толкуйдууллар. Мин олох кэрэйдээбиппин. Киһиэхэ үчүгэйи аҕаллыннар диэн үтүө санаалаах дьоҥҥо бу айыылар, үөһээлэр, үөһээ дойду кинилэргэ талаан биэрэр буоллаҕай диэн толкуйдаахпын мин. Хата олох сөпкө толкуйдугун дии. Мин итини хаһан эрэ эмиэ олох улахан толкуйга түһэ сылдьыбытым. Ону буоллаҕына арай кырыыс иҥин диэни чугас дьон эрэ ыытар эбит. Ол туора туспа дьон анаан олорон эйиэхэ ыыппат. Тоҕо чугас дьон диэтэххэ биир эйгэҕэ сылдьаҕын, биир аура дьиэ эйгэтэ диэххэ да, ол киһи куһаҕан тыла эппитэ эйиэхэ түргэнник тиийэр. Онтон холобура атын киһигиэнэ мин бэйэм манныкча ыраас этин ыраас диэн үһү да атын киһи киэнин миэхэ хайдах да тиийбэт диэн мин чопчу өйдөбүллээхпин да били арай ол аха ол киһини кытта кыыран арбайсан бараммын дьэ хайаатахпына тиийиэн сөп ол иһин урут холобура оһуобай өһүргэс буоллахпына мин билигин өйдөбүлүм ханнык баарар киһини кытта тапсыахха сөп диибин Он, он, ону ситиһэр наадатыгар били киһи бэйэтин санаатын аһаҕастык этиэхтээх. Бу киһи өйдүө суоҕа диэн эрдэттэн манна бэйэтигэр программа оҥостубакка эрэ. Ол иһин били маннык уонна били баарын этэн аһарбытым курдук боростуой өйдөбүл киһи барыта тэҥ. Байдарыылаах киһини кытта атыннык кэпсэтиллэр иҥин диэн буолбакка тэбис тэҥник. Оҕо буоллун, кырдьаҕас буоллун, кимниин баҕарар уопсай тыл булан, били баары баарынан диэн тылы аһара хатылааччыбын ити. Аха. Ото биһиги өйдүөхтэрэ уоҕа, кини туох эрэ диэҕэ иҥин диэн эрдэттэн манна ханаабыт олох иннигэр сүүрэ сылдьар. Ситэри билбэт өйдөбүлбүтүттэн оннук түмүккэ кэлэн бараммыт ол киһи хайыаҕа дии саныыбыт. Хата сирдээҕи дьоннортон ити мээнэ этиһэр кыырса дьоннортон киһи куттаныан сөп курдук да ити эттим батта дии кыырсан баран араамай куһаҕаны эйиэхэ этиэхтэрин сөп курдук. Онтон бу олох бэйэлэрэ ананан кэлбит үчүгэй эйгэ дьоннуҥа эмтиир дьону хайыыр дьоннор тугу куһаҕаны оҥоруохтарый? Ис имим этэринэн диэн дии. Дьэ ис имим диэн эн хайдах диибин бэйэҥ? Ис кутум били духовность диэҥҥэ тиийдэххэ внутреннее я ону истээһин диэн ис тыын ис кут ис билии диэххэ сөп өссө били киһи хаста даҕаны олорор буоллаҕына Эн бэйэҥ тугу саныыргын дьон санаатыгар улахан болҕомто ылбаккаҕын олох тугу бэйэҥ саныыргын ону этэҕин диэн. Оннук диэххэ сөп аһа дьон Кырдьыгына баар отон баарынан аһа курдук. Да, дьон тугу саныырыгар олох болҕомто уурааччым ол гынан биир түгэн олох миигин били любопытнайдааммын комментарий бөҕөтө аахпытым. Били биирдэ Улан-Удэ көтөрүбүн балкоммар халлан хаалбытым. Ону мин урут наар били тугу саныырбын билбиппин социальнай ситимнэргэ суруйааччыбын пост курдук да оннук ыламмын суруйан кэбиспитим. Кыһын буолла дии балконум хатан аҕалла балконтан бэргэһэлэрин ону көтөн тиийэн бараммын бириэмэ элбэх буолла дии арай сайтарга таһаарбыттар комментарий ааҕа-ааҕа күл да күл дьөгүбүнээн ырытыһабыт. Онтон арай кэлин токуйдаан көрбүтүм, хонньуйдум ээ. Сүүс комментарий баар буоллаҕына, чэ, биэс хас эрэ. Ким баҕарар итинниккэ түбэһиэн сөп, кини эбэтэр оннук иһин диэн. Атын барда маннык негативнай. Миигин билэр киһи оо Былатыанова оннук куһаҕан, оннук гыммыта диэн баһаалыста хоруйдун. А манна билбэт эрээри монитор кэннигэр саһан олорон дьэ билээҕим сиэриҥин дьоннору мин олох хатаан өйдөөбөппүн. Кырдьыгын эттэххэ да. Дьэ чопчу буолбут түбэлтэ эҥин хуруллара буоллар хин этэ. Онон маннык дьон санаатыгар төһө болҕомто уураҕын оччонон маннык киһи энергията олох түһэ хаалар. Ол иһин мин туох да диэтиннэр диэн мин кыһаллыбаппын. Ол гынан баран иһин туох эмит сытыы темаларга иһин суруйаары гыннахпына биир ким эрэ суруйуохтаах диэн мин суруйабын. Киһи туох эмит санаабытын ситэри оҥорбот буоллаҕа бэйэтэ-бэйэтэ суолун хабар. Ол иһин тоҕо эрэ идея кэлэн хаалла, ону мин ким эрэ эппитинии манан куттанан олоруом да. Бу Кистэлэҥ күүс билин кинигэтин, бу бэйэм кинигэҕин, иһин киһи хаттан ылыан сөп. Олох сүппэт нууччалыы эттэххэ актуальнаһа буолла дии билигин хата өссө күөрэйэн тахсыбыт курдук көрдөхпүнэ. Онон дьэ дьоннор ылыахха баар хантан булуохтарын сөбүй? Сөпкө бэлиэтээтиҥ, уруккаттан даҕаны биһиги били тыаларынан көсүһүүлэргэ эҥин урукку номердарбыт иҥин хонун хурнаал буолбатах ол иһин били срога таххыбат диэччибит. Аха. Ону ардыгар бэйэбит ылан ааҕан олох туһаланабыт аҕай. Ол гынан баран били урукку ханнык эрэ номердар тутатына барыта барааччылар. Биир да номердара биһиэхэ хаалбакка сылдьар диэххэ. Онтон сорохтор били республика дэлби тарҕанаалан бараннар били кэлиин хасар сыл буоламан төннөниин кэлбиттэрэ ол иһин бааллар. Ол гынан баран били биһиэхэ Дальневосточный гектарга үүтээн балаҕан иҥин туттаммыт биһиэхэ кэлбит ыалдьыттарга наар бэлэхтиир этибит. Онтон кэлин биир сүбэни истэн баран хайдах иһин барытын наар бэлэхтии сылдьаҕыный? От кыратык хаатармын хаччы гыныаххыный, киллэриэххиний диэччи баар буолбутугар Кырдьык даҕаны диэммит үүтээҥҥэ кэллэххэ маннык подшивка урукку номердартан чэ аҕыйах оҕус хаалбыта, онон баар. Кинигэм эмиэ иһин баар, онон баҕалаахтар отон хаан баҕарар булаллар эдьигинэн. Үүтээн туһун кэпсиэр. Дьэрэ диэ. Дальневосточный гектар бэриллиэн инниттэн биһиги Чурапчыга, Мырылаҕа булчут үүтээнигэр тахаммыт хаҥа дьыл кэнтэн биир нэдиэлэ буолар этибит. Хибээс да суох, туох да суох, бэйэбит мастанабыт, бэйэбит ууланабыт, оннук олорор этибит. Онтон Чамчаевтарга сылдьар буолуохпутуттан биһиэхэ биһи территориябытыгар туттуҥ ээ диэбиттэрэ. Ону туттар үбүлэһээри сылдьыбыппыт Дальневосточный гектар бэриллэн хаалбыта, ол иһин биһиги туспа туттуохха диэн били эмиэ методом тыка картанан талан кинилэр тастарыгар баҕарбыппыт эрээри ол кэмҥэ барыта маннык хабыылаах этэ. Бииргэ үөрэммит оҕолорбутун кытта кыттыһан ылбыппыт. Аҕыс гектар. Ол аата бу биһиги дьиэ кэргэн эрэ киэнэ буолбатах. Кинилэр пока туттар былааннара илик быһылаах, ону докумеммытын барыта тэҥ. Ол гынан баран объектарын барытын бэйэбит туппуппут били. Хылаайы дьэ биирдии объегы туттар этибит, ону быйыл олох букатыннаахтык бүтэһигин туттабыт дии сылдьабыт уонна кыһыннарыһайыннара сылдьабыт. Ол быыһыгар ити баҕалаах бөлөхтөр эбэтэр ити туристар кэлэллэр били истиһэннэр ханна даҕаны улахан биллэрии таһаарбаппыт били манна диэн эттэххэ тэпсилгэн буолуон баҕарбаппыт холобура дьоннор айылҕаҕа таххаллара дьиҥинэн аһара үчүгэй ол гынан баран аргылаах иҥин таххалларын били биһиги территория ЗОЖ диэн олох бэлиэтиибит. Онон биһиэхэ ааппытыттан сорохтор наһаа маннык тэйитэллэр эбит. Ээ ол булчут үүтээнигэр онно баран да диэн дииллэр. Ону буоллаҕына онтон кэлэн сылдьыбыттар оҕолорго тиийэ аһара астыналлар, сибээс суох, олох бэйэҥ бэйэҕин эрэ кытта алтыһаҕын, айылҕалыын алтыһаҕын, өссө буоллаҕына бэйэҥ оһоҕоттоҕун, муус киллэринэҕин, ото аттыгар бааллар. Чэ, самообслуживание полное. Ол иһин үүтээммит оннук пока үлэлиир. Балаҕан иһигэр киирдэххэ аккумулятортан уоттаахпыт, аттыгар тимир камелек уонна туспа аллараатыгар оттуллар оһохтоох, икки турбалаах. Балаҕаммыт иһин сахалыытынан хахмат тигиилэр бааллар, туос иһит, уоппут ити светодиод, иһинээҕи таһынааҕы тутуутун бэйэбит илиибитинэн туппуппут, анал туспа прораб суох этэ, хаһаайын хайдах дьаһайарынан. Былырыын сайын бу сайыҥҥы алта кырыылаах дьиэ туттубуппут. Төгүрүччү барыта түннүк. Бу хаһаайын бэйэтэ илиитинэн араас оҥоһуктары оҥорор. Остуолбут иҥин бу мас силиһиттэн безотходное производство диэбит курдук ити оннук маннык оҥоһуктар бааллар. Уулаахпыт крантан газовай баллон бу таҥас ыйыыры иҥин маннык айар. Уонна дьиэ туттан бүттүгүт? Бүтэн. Бүтэбит. Оччоҕуна холобура ити туристар иһин кэлээһиннэрэ олордо иһи онно улаханнык көрбөккүт Ото итиччэ иһиргэ кэлэн хономун диир дьоннор кыһыннар хайыннар һыртыннар э. А так биһиги анал туризмы хайыннараары диэн буолбатах. Биһиги бэйэбит кыһыннар хайыннар тахсан сынньанар иһирбит. Уонна биири тоһоҕолоон этээри гынабын биһиги тутууларбыт үксүлэрэ ыалларбыт чомчойуптар опыттарынан. Холломоҕо кинилэр хастаһыл олордулар дии. Ону Диана Васильевна куракка олордоҕуна баттаҕа маҥхайанар эрэ этэ, билигин олох хап-хара диэн. Били бары өттүнэн табыгастаах. Хап-хара диэн уолаттар хайдах диэн Доруобуйаҕа даҕаны дьайар эбит ити били хиранныгар олорооһун. Били Александр Брушков диэн хаһан эрэ Мамонтовай гарааттан булуллубут бацилланы, бактерияны истэ диэн дии. Бацилла молодости диэн ааттыыллар эбит. Били ол курдук дьайар быһылаах диэн эмиэ версия били сабаҕалааһын аһа. Уонна буоллаана маһы кып-кыран оттоҕун. Били хайдах даҕаны биэһэн кыраадыска аллараа температура плюс алта эрэ буолар эбит. Ону ол ньыманнан кинилэр били аҕыйах маһы оттоннор иҥин олордулар. Туох этэй былыр аҕалар эмиэ оннук олороллор эбит диэн Накладников суруйбута диэн Чамчайап ыстатыйата баар этэ. Били ол хахха буола били дьиикэй кыллартаан иҥэ маннык бүөлэнэн курдук. Холомо диэн бэйэтэ аатын этэрин курдук маннык улахан туох сиргэ тутуллар эбит. Били холм курдук. Көнө сиргэ маннык хаһан хас да миэтэрэни хаһан тутуннаххына даҕаны уу киирэр хайыыр. А так маннык сирдэргэ тутуннахха олох туох этэй бары өттүнэн барыстаах. Ол сыыр курдук сир баар да, ол сири мин хаһаммын Хаһан онно туттаҕын иһигэр. Аха. Онно били онно туттаргар барыта маннык натуральныйынан иҥин хайыахтаах эбиккин. Мастарынан иҥин били искусственныйдар иҥин. Бу ааспыт ыйга Японияттан дьүөгэбит олох анаан-минээн гектаргар сылдьаргар эрэ кэпсэтээри гынабын диэн эрийбит. Ону көрөммүн Эрийдим ону биһиэхэ буоллаҕына эн публикацияларгын көрөбүн, кэпсиигин, холомо диэн интэриэһиргиибин диир. Ону давай видеонан көрдөр диир. Пахай көрдөрөр кыаҕым суох диибин. Тоҕо диир. Ото манна хибээс суох, уот суох, били хибээспитин туох этэй усилительдиэн холботобут. Ону били хубу дьиэ иһигэр эрэ баар диибин. Ол иһин киниэхэ анааммын туспа видео устубутум, онно ыыппытым. Ону буоллаҕына мин японецтарга көрдөрөөрү гынабын, манна кургааннар игин наһаа элбэхтэр, уокка да экономия, туохха барытыгар экономия. Японияҕа хаамай ыарахан уот диир. Ол иһин били атын омуктар хайдах олороллорун холобур гынан көрдөрөөр гынабын холомону диир. Аат дьиктитин диибин. Ону баҕар хатаннаҕына туох этэй кэлин оннук туттабыт иҥин диэтэхтэринэ өссө сахалар бэйэлэрэ кэлэн туталлара буоллар иҥин диир ону хайдах ол дьыалата барарын пока билбэппин. Оннооҕор оннук били билиҥҥи маннык тыҥааһыннаах кэмҥэ итинник варианнар наһаа үчүгэйдэр эбит диэн. Холмо уонна балаҕан оҕото оллох уратылардаах. Оллох уларытар. Аха. Бу туох этэ алтынньыга иҥин хэтинньигэ тыллыы били маннык 5 литрлээх ууну иҥин уурдахпытына тоҥмот аныгыска кэлэрбитигэр дылы. Хоннук туоҕун этэй хылааһын тутан турар, онтон хайын олох хөрүүн баҕайы. Туох даҕаны кондиционер иҥин наадата суох. Ити иһитэргэ курдук хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтэ айылҕатын дьоҕурдаах. Киһиэхэ барыта баар. Баҕарыах эрэ кэрэх хаҕалаа даҕаны иһин биир хатанар. Холобура, биир эдэр психолог чаат нааттаабаппын биһиэхэ бөлөхпүтүгэр кэлэн маннык билс дьикти дьоннордуун наар бөлөхпүт билсээччи ону буоллаҕына чэрэ биһиэхэ маннык практиката ыыт диэн буолла бэйэтэ психолог иҥин ол гынан баран маннык көрөр-истэр уол эдэр баай уол биһиэннэр буолла үксэ хаастаах маннык айылгы бөлөхпүтүгэр үксэ хаастаахпыт билигин тоҕуончалаахтар иҥин бааллар ону олоробут ону ылла даҕаны маннык этэттээн киирэн барда Маннык эн хоторохонноро барыһыккын, эн миигин тус бэйэбин материальнайгын көрүнүөххүн наада. Ону эмиэ өйүм хайыыр. Бу олорооччулартан материальнай иһин мин бэйэм достатоктаах курдук сананабын. Аха, ону эн онтум баара кэлин өйдөөн көрбүтүм биһиги хаҥа куоракка кэлэһэм көһөн кэлэн баран наар арендаҕа сылдьыбыппыт. Били бэйэбит бизнестаах курдукпут эрээри маннык арендалыыбыт, ол аата материальнай күн көрүн наһаа халлаанынан дайыма диэн курдук этэр. Онтон маннык атын биир практиката диэн манна тугу эрэ туруордум ону көрүҥ уонна уруһуйдааҥ диэтэ. Ону бары лес-лан Өйүнэн туруорда. Өйүнэн туруорда. Аха. Ону биһиги харахпытын химэн баран олорон баран ким тугу көрбүтүн уруһуйдаатыбыт. Онтум миэнэ буоллаҕына олох маны хулус курдук, харадах курдук. Дьоннорум кинилэри барыта мас. Оо, дьэ кэм миэнэ буолуо дии санаатым. Онтум киһим олох үчүгэйдик трактовкалаат. Эн атын өттүттэн көрөр эбиккин, үөһэттэн көрөр эбиккин. Ону били кыдьык ман харадах курдук туоҕум мас аал аал кудук маһы туруордум диир. Онон это тэҥи көрөллөр. Ким эрэ бары бэйэлэрин фантазиялара Ол дьоннор бары маһы уруйдаатылар. Маһы уруйдаатылар. Ол да туох ол психологкыт эйиэнэ бэйэтэ айылҕалаах да? Айылҕалаах, айылҕалаах уол. Сөп. Кини буоллаана мин кинини кытта алтыһарбар наһаа өһөхпүтүм. Маннык телевизор курдук көрөбүн, маннык холбоотохпуна көстөн кэлэр барыта диир. Уонна маннык араардахпына хайыыр. Только мин оннук игин олох көрүөхпүн баарбаппын. Энергиям барыта барар диир. Ол аха. Онтон маннык араас сардаҥалаах харыскалар иҥин көрдөрөөччүлэр ону кэннигэр маннык туох информация кэлин кэлбитин суруйааччы. Ото кини арыый урут бастакы көрбүөччүлэртэн биирдэстэрэ диэххэ. Ол гынан баран онтун иҥин ханна да биллэриэн иҥин баарбат. Бэйэтэ Оттон атын дьарыктаах. Араас эйиэхэ бу кэлбит буоллаҕына, эйиэхэ талаан буолла, дьэ ол айылҕаттан үөһэттэн бэриллибит дьоҕур дьоҥҥо таһаарыахтааххын, дьоҥҥо туһалаах оҥоруохтааххын диэҥҥэ кинилэр оо мин ону олох хайаа ону олох маннык биллэрбэппин, дьон билиэн баҕарбаппын дииллэр ити арычча сыыһа буотах да? Отон дьиҥинэн дьоҥҥо көмөлөс диэн бэриллэрэ буолуо дии. Аха. Ол гынан баран кэнники сылларга оттон баар чахчылары этэбин да, били сыыһа өйдөөннөр дуу, хаччыганаар эргиттилэр. Ону били маннык холобура иһин бэйэм тэрилтэ халайааччыта иҥин буолан наһаа элбэх бизнес-семинардарга эмиэ сылдьыбытым. Аны буоллаҕына били омуктар иҥин даҕаны ылан көрдөххө маннык баай дьоннор хас эрэ бырыһыаннарын маннык благотворительноска биэрэллэр. Оччоҕуна били атастаһыы барар обмен диэн курдук. Онтон кэнники кэмнэргэ ити мин эрэ оннук санаабаппын дьэ ханна баҕарар суруйаллар, санааларын этэллэр, били удаҕан иҥин буоллулар иҥин диэн эдэрдэр. Ону мин санаабар итинник наһаа көнөтүнэн этиэх иннинэ били син биир хас эмит маннык это ылынан иҥин диэбэккэ били билии хайдах диэххэ Кэрдиис кэми барыахтаахтар. Да, быһылаах диибин да. Ону аҥардас кэнники кэмнэргэ маннык айылҕалаахтар иҥин күн сириттэн бардылар дии. Киһи оннугу иҥин билэн баран хайдах эрэ маннык хайыһаныыр, ытырыктатаһаныыр. Били Сыыһа тугу оҥорбуттар диэн. сыыһа туттунуу түмүгэ били биһиэннэрэ этээччилэр наар сразу оройго оххоллор диэччилэр. Ону мин ардыгар биир хастаах баайы көрбөчү дьүөгэлээхпит ол балаанам кыырдахпын наһаа маатырылыахпын баҕарабын диир олох мантан таххаарына онно хатаан таххыбат диир. Холобура били чараас эйгэҕэ үктэммит киһиэхэ эппиэтэ түргэнник кэлэр диэн. Кырдьык оннук диэммин эмиэ бэйэм билэбин. Били ким эрэ ааспыт кэмиэнньэ курдук этэн аһарбыта дьонун буолана отон саастаах дьоннор кэмнэрэ иһин буотах да холобура ити суох буолаһыннара хайаан да тугу эрэ оҥорон сыыһа оҥорон диэн буолбатах буоллаҕа дии. Отон Сирдээҕи дьоҥҥо боростуой дьоннор төһөлөөх ыалдьан өлөллөр. Кинилэри ким даҕаны бу ырытан дьэ оннук гынаннар өлбүттэр диэн буолбакка эмискэ суох буолбуттар да бааллар да. Ону ону сыыһа туттаннар диэн буолбатах буоллаҕа дии. Ону хайдах эрэ ини сирдээҕигэ сыһыарыахпын баҕарабын. Ол эйгэҕэ тугу эрэ сыыһа оҥороннор да хайаанар диэхпин баҕарбаппын. Отон эмиэ дьиҥ чахчытын ким да билбэт буоллаҕа дии. Ол гынан баран маннык токуйдаан көрдөххө, холобура, бэйэтин көрүнэн элбэх дьоҥҥо көмөлөһөр буоллаҕына, үтүөнү элбэхтик оҥорор буо. Ол аата бэйэтин кута, буор кута даҕаны бөҕөх буолуохтаах буо. Ол аата иһин киһи орто олоҕо сүүстүөрдүөн сыл иҥин дииллэр дии. Оннооҕор олох бессмертныйдар бааллар дииллэр. Оннооҕор халгыннан аһаан, прананнан аһаан сылдьааччылар бааллар. Дьэ бу айылҕалаахтар холобура дьоҥҥо бile харчыга наһаа наһаа элбэҕи көрдүүр буоланнар оройго ити эдэрин курдук оройго хаайаллар диэн этэллэр. Ону диэн этэллэр уонна точно харчы ылыа да уһуктаахтар игин диэн өйдөбүл баарбыт да дии. Ону булана итинник туох диэн Ити темаҕа мин элбэх дьону кытта кэпсэтээччим даҕаны, ону буоллаҕына хоруйбутум даҕаны, ону иһин биир энергообмен баар буолуохтаах диэн. Оттон энергообмен баар буолуохтааҕар сөбүлэһэбин. Ону буоллаҕына биһиги ийэбит оннооҕор туох этэй, били үлэтин таһынан этэрбэс улларар этэ. Уонна балаана ким эрэ арыы биэрээр, ким эрэ эт аҕалаар, тоҕо хаччынан ылбаххын диэн өссө биһиги хаччытын эрэ баҕара санааччыбыт. Онтон токуйдаан көрдөххө, хаччыны хатаан туһанар киһиэхэ халаантан да кэлэр диэммин эмиэ хайыыбын. Били барыларыгар хайдах даҕаны чыыста биир тарива эмиэ дьикти соҕус. Хаһан эрэ биһиэхэ редакцияҕа биир дүҥүрдээх таҥастаах киһи кэлээччи Киһи кэпсэтэригэр эмиэ маннык наһаа туохха контакка киирбэт, онтон арай кэпсэтэн киирэн барбыппытыгар кэлин бэйэтэ этэр: «Дьэ айаҕым аһылынна» диир. Онтон мин дүҥүрүм таҥаһым анал сиргэ турар, ким даҕаны ону көрбөт. Бэйэбэр эбэтэр туох эмит уопсай улахан дьыалаҕа хайыырбар бэйэм чөкө бараммын сиэр-туом толоробун диир. Дьон көрбөтүгэр. Дьон көрбөтүгэр. Хэп. Онтон наһаа үчүгэй ону-маны элбэҕи кэпсиир ону итини хата интервью гыныахха диибин. Ону тоҕо диир. Хайдах тоҕотун ааҕааччылар эрэ буолбакка хаҥа эмчиттэргин билиэхтэрин наада дии диибин ону. Эмчиттэри көстүбэт эйгэ бэйэтэ үөрэтэр. Барыларыгар атын ньыма диир. Ону хайдах ону хуруйуохха сөбүй диир. Кырдьык даҕаны диибин. Дьэ итинник дьиктилэр бааллар. Онон мин холобура ойуун үөрэнээччитэбин, иҥин дииллэрин хайдаҕар ол иһин таһынан истэбин. Туох этэй ойууну көстүбэтэйгэ өбүгэлэрэ атыттар үөртэллэр буоллаа ити. Эбэтэр халлаантан духулустан ду диэтэхпинэ эмиэ сорохтор хайыыллар. Э, итэҕэйиэхтэрэ. А манна ханнык эрэ ойуун дүҥүрүн тутан баран кими даҕаны хатаан үөрэппэт дии саныыбын. Ону биһиги буолла үксүн кими эрэ киэнин курдук буолуон баҕарабыт. Оо, ровно чопчу оннук буолан таххабап үтүктээйи диэн буолар. Ата эһиги оччоҕуна туох өттүнэн бэйэҥ дьоҕургун арыйдын бэйэҥ? Ой дэй. Э он чэ миэхэ барыта баар диибин. Наадыйдахтарына гыннахпына туһалыыр диибин. Ону мин ол аата мин эмчит иҥин буола сатаабаппын. Дьиҥинэн барыта арыый һирдээҕинэн буолуохтаах диибин. Били ханнык эрэ дипломунан психологпын хаһан эрэ биир айылҕалаах киһиттэн ыйыппытым уруут мин тугунан дьарыктаныахпын сөбүй диэн. Ону өр баайы сытан сытаммын мин киммин билбэт буол. Эн психолог курдук үлэлиэххин сөп эбит дьону кытта диир. Аны дуу диибин. А аата эрэ дипломнаах этим. Били үрдүк үөрэх наада эрэ диэбиттэрин иһин кырдьыгын эттэххэ үөрэммитим. Онтон ол терминнэриҥин барыта ол ырааттаҕа дии билэбин диэбэппин. Тепло ол гынан баран маннык дьон кыргыттар этэллэринэн дьон таракааннарын сатаан сааһылыыбын. Дьон уйулҕатын, дьон өйүн-санаатын сааһылаан биэрэҕин дии. Атын баҕарар буоллахтарына, ону били тыллана тыллана буолбатах диэххэ. Атын маны көрөн билиэххин сөп дуу дии кыһалҕаҕа кэлэн олорор. Отон хин билиэххэ хабыылаах буолаллар. Оччоҕуна биллибэт диэххэ. Били дьиҥнээхтии көмөлөһөр, ээ көмөлөһүннэриэн баҕарар киһи аһаҕас буолар. Уонна ол ким эрэ айдарыылаах күүһүнэн буолбакка маннык обмен барар. Ол киһи өбүгэлэриҥин эмиэ көмөлөһөллөр. Арый атыннык эттим да хайдах Ол киһи өбүгэлэрэ көмөлөһөллөр диэн холобура мин эйиэхэ тиийбит кэннэ эн мин эйиэхэ дьэ олох кырдьык аһылла кэллим да. Оччону өбүгэлэрим көмөлөһөллөр диэн эн мин өбүгэлэрбин көрөҕүн да? Оту көҥүллэнэр буолла көстөр ба? Бэйэ хараххар көстөр да бile хайдах көстөрүй? Эмиэ араас буолар диэххэ. Өйгөр анааҕа кэлэр. Аха, олох эбэтэр хайа маннык таҥастаабыт иҥин диэн холо итинниги биһиги ким баҕарар практикуйдаан хаҕылыан хаҕылыан сөп. Биһиги холоро биир эдэр баай дьүөгэбинээн маннык чэкини көрөр истэр хайын аайын үлэлээбитэ. Он маннык практикаланар этибит. Харскааны давай-ка этэрэ манна бу туох киһиний диир. Аны мин туох өйдөбүл кэлбитин этэбин. Аха, правильно. Онтон кини ол киһини билбэт буо. Онтон мин кимиэми биэрэбин, э кини миэхэ биэрэр, мин киниэхэ биэрэбин хинник гынара диэбит. Ол иһин ити барыта боруобалаан көрөһүнтэн хаҕаланар диибин. Аха, ону бастакы кэлбит эппиэт эбэтэр хартыынка, эбэтэр маннык өйдөбүл, эбэтэр кимиэхэ эрэ чэ Хибигинэйээр иҥин диэххэ сөп. Бастакы кэлбит эбэһээт туох буолар, сөп буолар. Онтон тас өй маннык ырытан иҥин киирэн барда информация хабыллан барар. Дьэ мин оннук ньыманы тутуһабын. Итини иһиллэнии диэн ааттыыллар да? Наһаа элбэхтик билигин тохтоо эрэ иһиллэниэн бэйэм. Эдэр ыччаттарга. Иһиллэнии диэн наһаа иһиллэнии диэн Токуйдааһын буолуо. Аа, вот именно. Наһаа да иһиллэнии диэн хадыр иһиллэнии диэн хадыр магическай хадыр баҕайы ону көрбүөччүлэр айылҕалаахтар туттар тыллара арай курдуктар мин иһиллэниэҕим диэччилэр наһаа элбэхтэр сын ол да толкуйдаан таһаарар булаан дии бэйэҥ толкуйдаан ырытан таһаарар була баҕараҕын да баҕарбаккын да аны син манна биллэр батта искэр биллэр батта баҕарар дьиҥнээхтик бу эйиэхэ ааҕас була иһин хайдара маннык кычыкаланар диэн манна барыктаахпын диэн бу кэл маннык кинини кытта көрсүөхтээхпин дуу диэн онтон Онно хайдах оннук ып-ыраас буоллаҕына киһи хайдара туохтуур дии. Мин итини бу дьону уһуларбар көрөбүн. Олор мааҕын кэлэллэр ол иһин кычыкылан кычыкылан буолбута. Үөр да үөр буолбута. Да. Аны сорох түгэҥҥэ олох ыпыраас буолар. Ону син биир баран уһулабын, оталлыбат. Хадыр оннук буолааччы дии баҕайы. Ити айдарылаах эрэ диэн бата итээн этэрин курдук киһиэхэ бэйэтэ үлэтин тэтиминэн интуицията күүрэр буолуон сөп да? Оннук аха оннук оругун оннук. Кэнники кэмҥэ этон биһиги Аҕалыырбытыгар даҕаны арыллар диэн тылы аһара тутталлар этэ уонна уу олох арыллыахпын баҕарбаппын диэччилэр дьоннор. Ону мин киһи бэйэтэ бэйэтигэр көҥүл биэрэр дии саныыбын. Арыллааһын диэн буолбатах, ким эрэ тугу эрэ ыла бүттэ буолбатах. Били итэҕэйэн, кырдьык да оннук эбит диэн сэҥээрэн бэйэтигэр туттар буоллаҕына арыллыы. Аны ити арыллыыны эмиэ маннык Оо, арыллаһан ыллахпына, били ону-маны көрөр буолан хаалыам дии диэн наар киһи бастаан абааһыны саныыр. Абааһыны көрүөм диэн Аха, абааһыны көрөм диэн куттанар. Ото били кырабытыттан хахаларга эрэ буолбакка оннук үөдүйэн хаалбыт дуу хайдах дуу. Мин даҕаны абааһыны билары көрүөхпүн сөп. Билигин да хайдах түгэҥҥэ диэтэххэ, кыыһыран арбайа сылдьар буоллахпына, абааһылары көрбөккө ханнык айыылары көрүөхпүн сөбүй? Вот бэйэм турукпуттан барыта тулуктаах диибин ону ээ оннук гыммаппын, маннык гыммаппын чэ барытын бэйэлэрэ бэйэлэригэр бопсон кэбиһэллэр уонна хабыллааһын буоллаҕа ол. Киһи санаабыта эрэ туолар дьиҥинэн. Куһаҕан ханыыр үөйэр буоллахпына оннук буолар буоллаҕа дии. Ол иһин мин били хаамай баҕар үчүгэй хаачыстыбам диэххэ дуу, били кэтэх ханаам онно сылдьар, ардыгар тахсар уонна били иннигэр туох буолуохтааҕын иҥин токуйдуу сатаабаппын. Холобура, ылыстым, ситэри гынабын. Уонна барыта хатанар диибин. Хатаммат диир буоллахха дьиэҕэ олорбут ордукпут. Тугу да гыммакка дьыбааҥны ылыппыт ордук. Хас биирдии киһи олоҕо син биир бэйэтиттэн тутулуктаах. Ол иһин бу сиргэ тоҕо эрэ орто дойдуга төрөөтөхпүт. Ону аһыыр-таҥнар эрэ туһугар, харчы өлөрөр туһугар Бириэмэни атаарбакка, атын өрүтүн эмиэ бэйэҕитигэр сөптөөхтүк туһаныҥ диэн баҕарабын. Орто дойду дьоллоох туонатыгар үтүө майгы туругурарын, аан дойду алгыстаах арҕаһыгар саргы дьаалы салалларын, туруу бараан дойду туруктаах иэнигэр өҥ олох олохсуйарын туһугар хомпорууна уонна кини айылҕаттан айдарыылаах биир санаалаахтара көстүбэт эйгэҕэ ураты үлэни толорон, сирдээҕи олох таайыллыбат ис кистэлэҥнэрин тус кыахтарынан аан дойду ытык хайаларынан айан суолун тобулбуттара. Кинилэр биир ситиминэн санааларын тургутан, Киһилээх хайаттан алгыс аартыктанан, ис турук иэйиитин иилээн ылан, тас дойдуларга иллээх илгэни илбийэн, ытык сир дьайыытын алгыһынан арыаллаабыттара. Марина Спиридоновна уонна кини айылҕаттан айдарыылаах доҕордоро арыйбыт алгыстаах аартыктара үллэр үрүлүйэр үйэҕэ кэтит суола кэскиллэнэ, бастыҥ суола барҕара, уһун суола олуктана, үрдүк суола өрөгөйдөнө туруохтун.